Hazel lagi bobo. Namanya siapa, Nas? Hazel. Umurnya berapa? 1 tahun. Udah gede ya. Mm-mm. Lagi ngapain sih, Nas? Tidur. Kok tidur terus? Suka dia dielus-elus jadi tidur. Nggak mau bangun? Enggak. Tadi siapa namanya tadi? Tadi Elena Elena cowok apa cewek? cewek. Kalau ini Kalau ini jantan. mantannya. Coba. Udah dulu ya guys. Dadah.